Аекономика аҿиара, аиртә баӷәаза ашьақәыргылара, аихамҩаҭа шьақәыргыларазы Аԥсны иақәу ауалашәара, Урыстәыла атәылауаҩра, Аԥсны атәылауаа рыҭара азҵаара уҳәа ирацәан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путини русутә еиԥылараҿы иззааҭгылаз азҵаарақәа. Аиԥылараҿы ҳазлацәажәоз Аԥсны азы хра злоу азҵаарақәа ракәын. Урҭ зегьы ишахәҭоу ахаҵгылареи адгылареи роура алыҵшәа бзиақәа ҟалоит, иҳәеит ажурналистцәа рзы имҩаԥгаз абрифинг аҿы Рауль Ҳаџьымба. Зегь раԥхьаӡа инаргылан ихадароу азҵаарақәа ҳәа уалаԥшуазар, абри акредит ашәахтә, ашықәс ҿыц ҳанҭала нахыс абас ишыҟоу иаанхар, 200 миллионк инареиҳаны шәатәыс иҳауеит. Уигьы ҳара ҳабӷоуп изқәыӷәӷәо, ҳажәлар роуп изқәыӷәӷәо. Убри ҟамларц азыҳәан иахьынӡалшо абарҭ аицәажәарақәа мҩаԥганы, ахыԥхьаӡара рмаҷны ҳзықәныҟәозар ҳәа ҳгәы иҭоуп. Иаанхо аԥара уахь ирымҭакәан ҳара ҳбиуџьет аҟны иаҳзаанхар, агәра згоит, уи ҳара ҳзыҳәан илҵшәа бзиахоит. Атәыла ахада иҳәеит, аиԥылараҿы ишазааҭгылаз Урыстәылатәи аҳәынҭқарра Аԥсны ауааԥсыра рулафахәы рызшәаразы иҟанаҵоз ацхыраара сынтәа ишхыркәшахо, иааиуа ашықәс азы ацхыраара аҟаҵаразы ацәажәарақәа шымҩаԥырго, мап ҳцәыркыр, ҳҳәынҭқарра абиуџьет иақәыӷәӷәоит, убри аан ауааԥсыра рулафахәы иагымхароуп, иҳәеит атәыла ахада. По предыдущим документам, которые были ранее подписаны за прошлые годы, там речь шла практически как о вливаниях единовременных. И эти вливания были направлены на повышение заработной платы на том уровне, какой он есть сегодня у нас. И если не принять соответствующих решений по продолжению этих работ, то вся нагрузка ляжет на абхазский бюджет. Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путини русутә еиԥылараҿы иззааҭгылаз азҵаарақәа ируакын Урыстәыла атәылауаҩра, Аԥсны ауааԥсыра рыҭара аус ацҵара. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит аицәажәарақәа шцо ари азҵаара аӡбаразы. Меня заверили в том, что этот вопрос будет вынесен на обсуждение. И я, насколько помню, эта тема прерогатива МИДа Российской Федерации. Атәыла ахада абрифинг аҿы иҳәеит, аихамҩа иадҳәалан Аԥсны Урыстәыла аганахьала иақәу ауал шырацәоу. Предстоит там, конечно, достаточно ещё много работ по железной дороге. Но прежде чем что-то начать, нужно хотя бы завершить выплату того долга, который висит перед нами. Мы часто говорим о том, что у нас 2 миллиарда железнодорожного кредита. Нет, ребята, не 2 миллиарда. У нас мы-то платим и проценты, и всё остальное, которое даёт нам, ну, определённым образом совершенно другую цифру. И это всё нагрузка на наш бюджет. Я говорил уже как-то, порядка почти 900 миллионов за эти 2 года выплачено и по банковскому кредиту, и по железнодорожному кредиту, и в части, касающейся наших внутренних долгов. Иара убасгьы Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путини реиԥылараҿы иазааҭгылан афымца лашара азҵаарагьы. Рауль Ҳаџьымбеи иҳәеит, афымца зхы иазырхәо рхыԥхьаӡара есышықәса ишацло, аха убри аан рхы иадырхәаз афымца лашаразы аԥара шырымшәо. Действительно, ситуация крайне острая. Мне уже сегодня пришли документы из Черноморэнерго. Уровень потребления электроэнергии у нас с каждым годом повышается. И чтобы ни для кого не было секретом, на плотине опять у нас складывается ситуация с уровнем воды достаточно тяжёлая. Мы не умеем рационально использовать и при этом не хотим платить за эту электроэнергию. И нам следует понять, что завтра, когда встанет вопрос о остановке Ингургеса для проведения соответствующих работ по этим водоводам, а он встанет, нам надо будет думать, как и каким образом, по каким тарифам получать электроэнергию из той же Российской Федерации. Абрифинг аҟны ажурналистцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа зегьы рҭакқәа ҟаҵан. Фатима Гергеԥҳа, Беслан Џьынџьал, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.